Hello, my lovelies and Nadawins. It is time, or you know what? I should say, and Nadawins, Westies, Tirax, and Hennies. Today we're going to be checking out episode 2 of Misa Tilalu Peach, and I am so excited. You guys know these are my babies. I enjoy them very, very much. So, in this episode, I think we're going to get a little bit more of Roman Mock. Obviously, Rome was not happy with the decision to become the next leader for Arseny. Um, or maybe he just wasn't expecting it, as well as what that means in terms of relationship. Um, because, that puts your significant other more of a target because now you're a leader. You're already a target. They're already a target because of being part of the family, and being children. But now becoming the leader is definitely going to cause, I would assume, going to cause some strain, some issues. So I'm kind of curious to see how they're going to portray that in this, and we'll see how Rome handles the situation and how Mok handles the situation. I have a feeling I might be upset, but it's okay. Who knows? Maybe they'll. It's honestly, this show has been fantastic, so I highly doubt I'll be upset for very long, or maybe I'll just be like, you know. I'm also very curious to see how Kunti handles that situation because, as you know, he wants, I believe, the best for his brother. And so we shall see if he feels guilty or if maybe he thinks maybe I should step up or how he's gonna handle that. I'm very curious to see if how he's gonna handle that and what kind of support Peach is gonna give to his husband because we know he will. Um, I'm very curious to see how this family is going to handle this problem, quote unquote, or this issue. And then, of course, we did see in the preview, I forgot, Mina? Mina? Is that Emmy's character? I believe so. She has officially joined as a bodyguard, I believe. And so I think we saw in the preview someone put a gun on the back of her head right near Lupop, and so I'm just like, where'd that gun come from? And I'm also curious to see how she's gonna handle the apology for grabbing the shit out of her in episode 1. Anyways, and also, I know I keep saying also, I also very curious to see how they're gonna fit Ran and Toan in this, as they should though, because like we barely got enough of Perth and Santa in the first season, or in Misate no Kunti. But given how their characters are in the novel, it kind of makes sense. You know what I mean? But yeah, I just kind of want to see a little bit more of them in this one as well. It doesn't have to be crazy much, but more. Anyways, let's just jump right in. It's also 7 years. I thought it said 7 years later. I was gonna be like, what? Oh, he looks fantastic. Can I say Pawn's color is red? Five times. Is he getting his glasses?
Oh my god. ขอแดนที่หน่อยนะเบบี้เคียนอยากมาอยู่กับยูกับโมกที่นี่อ่ะถ้าขอได้ฉันคงขอให้ตัวเองแต่แรกยูจะขออะไรขอให้ไม่ถูกเอามาทิ้งที่นี่ขอให้ได้อยู่บ้านกับแกมัมแล้วก็แดดทำไมอาร์เซนี่ต้องไม่เหมือนคนอื่นด้วยก็เพราะว่าเป็นอาร์เซนี่ไงนั่นแหละเหตุผล Oh, this just makes me so sad because look how happy they were. I mean, I'm happy with the outcome of what they have because obviously he has met Beach and it's the love of his life. You know what I mean? Now he's a dad and you know he's got a little sister now and you know he's happy. But I'm like, oh, Rome. Did I say Mira? Yeah, I was right. I saw someone say that the reason that the little pool around the thing is there is so that he can clean his feet before he gets into his bath. I was like, what? That's a big ass thing. Oh my god, I love that the focus is the peach. What the hell? หายใจไม่ออกเกือบตายก็ยังไม่เห็นตายพี่เขียนพี่โตนะเล่นอะไรมารู้เรื่องดิคนที่หนีปัญหาหลบหน้าเป็นเด็กๆสมควรสั่งสอนให้คนอื่นโตขึ้นหรือไงไม่ได้หนี Trying to think. แค่อะไรแค่หลบไปคิดอะไรหน่อยก็อยู่ใส่สูตรลงมาทำไมเนี่ย They're like, ตัวสิ้นไร้ไม้ต่ออะไรตายอยากจะตายตื่นตูมตีตนไปก่อนไข้กินปูนร้อนท้องปัญหาเข้าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเฮ้ย too much Thai bro I'm not keeping up. Oh, I should also say sorry for pausing. If my energy is low in this one, I've been sick and I am still sick. I'm just so if you see me kind of being a little bit winded or trying to catch my breath, it's okay. And if I'm coughing, I'll try my hardest not to cough right at the like near my mic so it doesn't pick it up. But sometimes when I laugh or I want to laugh, it gets me into a coughing fit. So I'm gonna try my hardest not to cough. If there's any abrupt edits or cuts, it's because I was coughing. So I just wanted to give you guys a warning. And he's like, whoa, too much Thai. I honestly, there's a reason why Pond is a rapper, because he was. It's not even that it's too much Thai as well. It's like how the quick pace of how he's saying each line. ตัวสิ้นไร้ไม้ต่ออะไรตายอยากจะตายตื่นตูมตีตนไปก่อนไข้กินปูนร้อนท้องปัญหาเข้าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนhey too much Thai bro I'm not keeping up. But that's a crazy way to get your brother like out of the pool, by the way. Oh wow, this outfit. Oh my god, I love Pond's hair like this. It's so cute. It makes him look a little bit like just a tiny bit softer. Oh, he looks so cute. Younger too. La la. I'm sorry. ขอโทษเรื่องที่ทำให้ทุกอย่างตกเป็นภาระของแกทำไมซินนี่
งานของแดดธุรกิจครอบครัวเรา ทุกอย่างเลย Take it easy, bro. ถ้าอาร์เซนี่ยังจำเป็นต้องมีผู้นำและแกไม่อยากทำอะก็ให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันควรเป็นเถอะ ฉันคุยกับพีชละ นอนไม่หลับทั้งคืนเลยเหรอ These two are so cute. คิดเรื่องคุณโรมอยู่ใช่ไหม ลูกพีชคิดยังไง ถ้าบทสรุปสุดท้ายตำแหน่งของแดนมันต้องกลายเป็นพี่ ผมก็แค่ ต้องฝึกยิงปืน ฝึกการต่อสู้ และพี่เคนก็ห้ามอ่อนคลอด ทั้งที่ลูกพีชสามารถทิ้งพี่ไปได้เลยด้วยซ้ ไม่เคยมีความคิดนั้นเลย ดีใจด้วยซ้ำที่พี่เคนเลือกที่จะเสียสละเพื่อน้อง เพราะถ้าเป็นผม ก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน The makeup on him looks glorious. โดยปกติแล้วทายาทอันดับที่2จะขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำสูงสุดได้ ก็ต่อเมื่อทายาทอันดับที่1เสียชีวิต หรือไม่ก็อะไรครับ ก็ไร้ความสามารถ จนภายในตระกูลเห็นพ้องว่า เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดตำแหน่งนี้ได้ครับ ถ้ามีการประกาศว่าคุณโรมขึ้นรับตำแหน่งแทนขึ้นมาจริงๆ คุณทีจะถูกมองไม่ดีแน่ๆครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่คุณโรมกังวล ำที่เดินหน้าตึงออกมาจากห้องประชุม แล้วมาหมกตัวอยู่ที่เซฟเฮาส์เนี่ยเพราะเรื่องทายาทอันดับ1อันดับ2อะไรเนี่ยนะ ถึงตายอยู่แล้ว ไอ้ที่บอกขอโทษแล้วดึงไปก่อนอะพี่จะทำไมวะ so cringe ก็ฉันกลัวแกจะโกรธที่ทิ้งความรับผิดชอบทุกอย่างไว้ให้ แล้วมาเสวยสุขเกี่ยวกับลูกพีชที่นี่ ในสาระยูมีความสุขไอ้ก็ต้องดีใจดิ ถูกปะไอ้เป็นน้องยูนะเว้ย อย่างน้อยความคิดฉันก็มีสาระกว่าของแกก็แล้วกัน คิดได้ยังไงกลัวคนนอกมองไม่ดี ที่ผ่านมาฉันเคยแคร์ความรู้สึกใครที่ไหน แล้วสรุปเรื่องขึ้นรับตำแหน่ง จะเอายังไงต่อ จะทำตามที่แดดบอกจริงๆเหรอ ไอ้ถามอยู่ตรงๆเลยนะพี่เคียน ยุ่งกับไอ้เรื่องของแดนเนี่ย เป็นเพราะพี่พีชใช่ไหม ทำไมถึงถามแบบนั้นนะ ก็แค่ตอบมา ฉันอยากมีเวลาใช้ชีวิตต่อไป เพื่ออยู่กับลูกพีชให้ได้นานที่สุด แต่สิ่งที่กลัวมากกว่าตัวเองตาย คือกลัวเขาตาย เพราะความเป็นเรา Oh, I feel like that's gonna make him worry. เข้าใจแล้ว อาร์เซนี่ของแนทอันตรายแค่ไหนนายก็รู้ ฉันถึงได้พาลูกพีชออกไปให้ไกล
และฉันไม่ได้ห่วงแค่ลูกพีชฉันห่วงนายด้วยนะโลม No worries แค่แพลนเปลี่ยนนิดหน่อยเอง ไม่ได้เป็นคนช่วยอยู่ แต่แค่ได้ขึ้นเป็นผู้นำแทนเองแต่ไอ้ก็เข้าใจอยู่นะไอ้ความรักนี่แม่ง ไม่อยากดึงโมเข้ามาเสี่ยงด้วยใช่ไหม โอ้ ถ้าอยู่ที่นี่ เราจะปลอดภัยกว่า สงสัยไอ้ต้องคืนเลขาให้อยู่แล้วมั้ง Oh, but let him make that decision if he wants to. I get where he's coming from, though. I get where Rome is coming from, but I want them to let him make that decision himself. You know what I mean? ที่นี่คือเซฟเฮาส์ของตระกูลลี ที่เอาไว้ซ่อนตัวจากศัตรูเวลาที่มีภัยอันตราย I was wondering what the hell that water was from. I was like, where are they? เมื่อก่อนนอกจากที่นี่จะเป็นเซฟเฮาส์มันยังเป็นหลุมหลบภัยของพวกเรา3 คนด้วย 3 คน หมายถึงพี่เคียน คุณโลมกับคุณโง่เหรอ แดดพาโมเข้ามาในฐานะ มือขวาของผู้นำสูงสุดคนต่อไป ซึ่งตอนนั้นยังคงเป็นพี่ แต่เขากลายเป็นเพื่อนสนิทคนแรกในชีวิตของเราทั้งคู่ โมกถูกสอนให้ตายแทนพวกเราได้ พี่กับโดมก็เลยสัญญากัน Cutie. ว่าเราจะช่วยกันปกป้องโมกอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้ไม่มีใครต้องตาย The way he looked at them is cute. นะครับ พอพี่กับโมกถูกส่งตัวมาอยู่ที่ไทย ไอโรมก็ชอบหนีจากฮ่องกง และมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่พอถึงเวลาต้องบินกลับ เราก็จะชอบพากันหนีจากบ้านมาหลบอยู่ที่นี่ ได้มีเวลาเล่นกันอีกสัก2-3 ชั่วโมง แค่นี้ก็ดีมากสำหรับพวกเราแล้วล่ะ ดีจังเลยเด็ก อันที่จริงพี่ก็เคยคิดน้อยใจนะ ตอนที่รู้ว่าไอ้โลบคิดกับโมมากกว่าเพื่อน กลัวว่าจะถูกทิ้งจากเพื่อน2 คนสุดท้ายในชีวิต แต่พอมาคิดอีกที ถ้ามันคือความสุขของคนที่พี่รักทั้ง2 คน ก็ควรรู้สึกยินดีมากกว่า เพราะแบบนี้ พอที่นี่ปลอดภัย พี่เคียนเลยรีบส่งคุณโง่กลับให้น้องชายใช่ไหม ก็คงอย่างนั้นแหละ What's he doing? คุณเห็นผมไหม Can you see him though? ยิ้มหน่อยสิ คุณไม่ใช่ ตัวคนเดียวแล้วนะ
They're so cute. ผมจะเดินเคียงข้างคุณ I feel like he has a little thing in his mouth to keep. They're so cute. I was gonna say it looked like a little piece to keep his mouth so he can breathe. Also, wow. Oh, his little baby wolf one. It's so cute. Let me stop. Oh, Rome. การประชุมครั้งเนี้ยจะไม่มีการย้ายหรือกระจายอำนาจไปซีกโลกไหน แต่มันถึงเวลาแล้วที่อาร์เซนีจะต้องมีผู้นำคนต่อไปมาสานต่องานของไอ You have chosen your own path ไอจะไม่เข้าไปยุ่งที่นี่คือที่ของยู But Arsene still has to go on พริดนายโรมลียูจะต้องเตรียมตัวขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของอาร์เซนีคนต่อไป Honestly, he could do it. Just saying. He could so do it. อาหารเย็นจะพร้อมในอีก10 นาทีนะครับคุณทีกับคุณพีจะร่วมโต๊ะด้วย 2 คนนั้นได้บอกหรือเปล่าว่าจะกลับเมื่อไหร่ คุณพีจะไม่ค้างครับ งั้นคุณก็กลับไปพร้อมกับ2 คนนั้นเลยแล้วกัน อะไรนะครับคุณโรมเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับ Oh, I feel like he's gonna say something. There's like this gut feeling that he's gonna say something that make Monk be like, okay, fine, I'll leave. And I'm just gonna be like, no. Like he's gonna try to like draw a line between them. You know what I mean? To like make him, because like one of the hardest things for Monk is to transition out of the like, because he grew up in this mindset of that he was an employee for them, although he is close to them and he is their friend, in this case his significant other, or transitioning into like significant other, never mind. And so like I just feel like it's still work in progress for him, right? Obviously he lets his guard down with Rome a lot more. I think I don't think we have seen it, but I think just like the way they look at each other and they give in a little bit, there's definitely a more he's comfortable with both, but I think there's a different level of comfort with Rome. And I'm just like, oh my god, like I feel pressure in my chest besides being sick. ไม่เคยคิดว่าจะขึ้นเป็นผู้นำอาร์เซนีก็เลยรักคุณโรมถ้ารู้ว่าต้องมีวันนี้จะไม่รัก You can't control that though. เกิดเป็นทายาทตระกูลลีนี่ดีจังเลยนะครับ จะรักหรือจะไม่รักก็สามารถตัดสินใจได้เองเลย ได้ครับ ถ
ถ้าเป็นคำสั่งของเจ้านาย Ooh. ผมเองก็ต้องทำตาม ไม่มีสิทธิ์สงสัยอยู่แล้ว The fact that he called you boss. I mean, I know he calls you like you know what I mean? Like, I don't want that for them. My babies. Oof. Also, this was a smart choice. Like, honestly, she could have been like, oh, he's all over the place. เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะบริการดของอาเซนี่ถึงต้องอยู่ให้ห่างจากความรัก ไปรู้อะไรมา ถึงจะไม่ได้รู้ดีเทลอะไรมากมาย แต่เรื่องความสัมพันธ์ของคุณโมกับคุณกิตนัยคนของอาเซนี่ไม่มีใครไม่รู้หรอกนะคะ บริการดของอาร์เซนีถูกสอนให้มองความตายเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วก็ไม่รับอนุญาตให้มีความรัก ถ้าอยู่ที่เนี่ย ก็ทำเอาไว้ให้ดีนะครับ ข้อหลังคุณโมกเติมเองนี่ครับ Peach. คุณวิลาอย่าไปฟังคุณโมกเยอะเลยนะครับอาร์เซนี่ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น บอดี้การ์ดเป็นแค่อาชีพ ไม่ได้ต้องควักหัวใจทิ้งออกมาก่อนทำงาน อีกอย่าง คุณโมกเองยังทำไม่ได้ ไม่น่าไปห้ามคุณวิลานะครับ คุณพีทครับ คุณโมกถูกฝึกให้ใช้ปืนมือขวา เหมือนพี่เคียน แต่ตอนนี้กลับมาฝึกใช้มือซ้าย ให้เหมือนคุณโลม ผมเรียกสิ่งนี้ว่าความรักนะ คุณโมกล่ะ คิดยังไง Come on, Peach, with the little words of wisdom. ไม่รู้สิครับ ตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลย ผมว่า ให้เวลาคุณโลมเถอะครับ เขาคงมีเหตุผลบางอย่าง We know he has his reasons. บางอย่างที่ไม่ใช่ไม่รักคุณโมกนะ She's like, I need to like step away. ส่วนคุณเวลา ที่นี่อนุญาตให้มีความรักได้นะครับ Oh, you're giving him permission to fall in love with your sister. That's what you just did. Sorry. แทนที่จะไปส่งผมก่อน แบบนี้ก็ต้องรบกวนคุณโมกให้วนรถไปส่งที่สตู เหลือเวลาก่อนนัดตั้ง2 ชั่วโมง เรื่องอะไรจะปล่อยไปเฉยๆล่ะ พี่พีท เอ้า คิดถึงจัง อีไม่สระผมเองแล้วใช่ไหมเนี่ย พี่พีทพับเพิ่งสระเมื่อเช้าเอง หยอกเล่นครับ ก็เผื่อมันจะจริง แล้วมาบอกว่าคิดถึงอะไร นี่ ไม่กลับบ้านตั้งหลายวันคิดถึงจริงไหมเนี่ย ก็บ้านพี่ทีอยู่ไกลอ่ะ คอนโดพลับใกล้กว่าตั้งเยอะ วันหลังก็มาด้วยกันสิ ถ้ากลัวเสียเวลานอน ออกรถบ้านดีไหม จะได้มีเวลานอนได้อีกสักหน่อย มาอาบน้ำที่นี่ก็ยังได้เลย ก็จริง มากับพี่ทีไงก็สแกน1,000 ออกรถบ้านดีไหม จะได้มีเวลานอนได้อีกสักหน่อย Peach's face มาอาบน้ำที่นี่ก็ยัง when ได้ they're เลย getting. He's just like, ก็จริง มากับพี่ทีไงก็สแกน1,000สแกนนิ้ว ครับ พับรีบมาหาพี่พีทลืมสแกนนิ้วเลยอ่ะ สายแล้วเนี่ย เอ้า เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวพับไปทางซ้าย แล้วพี่ไปทางขวา โอเคนะคะ ah, the girlies. ค่ะ Why'd she get in her way though? Oh, I saw a smile. ใกล้ถึงเวลานั้นแล้วเหรอ ใช่ งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งเธอที่ทำงาน ไม่ได้ครับ ทำไมไม่ได้ เพราะเราวนไปวนมาระหว่างอาร์เซนี่กับสตูดิโอมาหลายรอบแล้ว เจอกันนะ ยังพอมีเวลาไปเที่ยวเล่นอาร์เซนี่กันก่อนดีกว่า ยังพอมีเวลา
พี่ไปส่งเธอที่ทำงานต่อดีกว่า ฮะ Is he just letting me driving him around? Is that what it is? ทำยังไงดีล่ะ หมดมุกซะละ ปล่อยผมไปทำงานเถอะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน งั้นให้พี่ได้เติมเธอก่อน เติม เติมเธอตุนเอาไว้ จนกว่าเราจะได้เจอกันใหม่ พอแล้ว ให้ผมไปทำงานเถอะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน ถ้าทำแบบนี้ทุกวันผมก็ไม่ไหวนะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมไปดื่มกาแฟที่อาร์เซนี่ แล้วเราแยกกันที่นั่น โอเคไหม ทำเป็นเข้ม สุดท้ายเธอก็ไม่อยากหาพี่เหมือนกันนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนโมกเตรียมกาแฟไว้ให้ ผมมีแล้ว อ้าว งั้น Oh my god, there are pillows in the พี่จะหา background. มุมสวยๆ วิวสบายๆ ไว้ให้ลูกพีชได้ละเลียดกาแฟเพลินๆเลยล่ะ The smallest little coffee ever. It's basically a shot. I was not prepared for that little ass can. ไม่ได้ละ ไม่มีเวลาเล่นแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปจริงๆละ อุตส่าห์ทำให้เธอมาเป็นของพี่คนเดียวแล้วแท้ๆ แต่ก็ยังจะระเหเร่ร่อน รับงานจากบริษัทอื่นอยู่ดี พี่ละจนปัญญา เดี๋ยวขอกุญแจรถด้วย เดี๋ยวเย็นนี้พีชพูดมารับ Not him melting for that. ให้โมไปส่งก็แล้วกัน พี่จะได้วางใจได้ Oh, it's Pawn's song. That's what the instrumental เรา is. พร้อมที่จะให้คนมาตาม Anything See what I mean when I know I be like listening to their songs all the time. He a mess. คิดถึงละเซ่ I was wondering why he was wearing a mask. เลิกเล่นเป็นเด็กได้แล้ว คุณคิดว่าคุณใส่แว่นใส่หูฟังแบบเนี้ยแล้วผมจะจำ Oh, he ไม่ looks ได้ good หรอ though in this castle. แต่ละครเรื่องนั้นนางเอกแค่ติดหนวด ก็ตกตาพระเอกได้แล้วไม่ใช่หรือไง ก็นั่นมันในละครไง What happened to me? คุณทีคุณที มีอะไรครับ ถอดเสื้อมา ฮะ Oh my. Sorry. Kunti is a crazy man. ไหนลองเรียกพีชให้กูฟังหน่อยสิ คุณพีชครับ คุณพีทครับ ไม่ได้เอาใหม่ดิ คุณพีทครับ คุณพีชครับ พีชครับพีชครับ I fucking can't. Oh, you need your glasses. เอานี่มาด้วย เดี๋ยวไม่เนียน คุณพีชครับ คุณพีช Also, though, this outfit on both of them looks นี่ fantastic. เรียนยัง แล้วลูกนี้พี่เป็นยังไงแค่เท่หรือไม่ Fine as shit. Oof. This man's a mess. I thought you got a grip. Clearly not. ผ
ผมเอากล้องมาคืนครับ Ryan! พี่ Cutie! ยืม ไว้วันหนึ่งถ้าเรามาเจอกันที่สตูสักที่ผมคืนนะ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ปี 1เรียนสาขาโฟโต้อยู่ครับ เราอยู่ปี 1 แล้วมาทำงานที่นี่ได้ไงอ่ะ อ๋อ ผมเป็นเด็กทุนนะพี่ ก็เลยได้ช่วยงานมหาลัย รู้จักกับอาจารย์หลายคนเลยครับ ก็เลยลองขอเขามาฝึกงานที่กองถ่าย มาทำนู่นทำนี่ มาช่วยเขายกของว่างอะไรบ้างครับ แล้วก็ อยากเจอพี่พีชตามที่สัญญาไว้ด้วยครับ พี่ดีใจมากเลยนะที่เจอเราอ่ะ แล้วก็ดีใจมากด้วยที่ได้เห็นเราทำตามความฝันนะ He really does look like that, no? ตัวเริ่มแล้ว ขอบคุณครับ งั้นเอาแบบนี้ไหมไหนๆเราได้เจอกันแล้ว สนใจมาเป็นผู้ช่วยพี่ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่คุยกับโปรดิวให้ สนใจครับ Peach is so sweet. He's a cutie. เร่งฝีเท้าหน่อยม.2 พีชใกล้เลิกงานแล้วใช่ไหมม.1 มออะไรนะคะ โมกับมิลาเลย อ๋อ ถ้าตามเบรกดาวน์ที่คุณพีชส่งมา ตอนนี้น่าจะยังไม่เริ่มถ่ายเซตสุดท้ายเลยนะครับ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วนะ ถ้าคิดถึงก็ลองส่งข้อความไปหาดีไหมคะ ไม่ดี ไม่อยากกวนเวลาทำงาน พีชต้องใช้สมาธิ ค่ะ She's probably like this crazy ass man that I'm working for. มีเรื่องน่าประทับใจ เอาไว้กลับไปเล่าให้ฟังนะ He's like, who the fuck is this น่า man? ประทับใจ พีชเรียก4 นิ้วว่าน่าประทับใจได้ยังไงกัน บริษัทที่จ้างพีชมาวันนี้ไปซื้อมาเลย เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่อยากโกนเรื่องงานอยู่เลยนะครับ ออกเลยนั่นเหรอ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังมีระยะปลอดภัย แล้วจะชูมินิฮาร์ทถือขาวก็แสงอะไรวะ Oh yeah. เรื่องซื้อบริษัทเมื่อสักครู่เป็นคำสั่งที่ต้องดำเนินการไหมคะ He really does look like วัน Prum นี้ Pum. เก่งมากนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคิวหน้า ขอบคุณครับพี่พีช ผมดีใจได้เจอพี่นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมเช่นกันครับ What's his name? Did they say his name? Oh, what a cutie Titan. มาลือเหรอ เดี๋ยวพี่เช็คคิวคุณทีให้นะ แต่ว่าพี่คิดว่าว่างนะ โอเค รันมีเมนูใหม่ที่คิดกับเชฟเอาไว้เพียบเลย ให้เกียรติพี่ๆกับคุณทีได้ลองเป็นคนกลุ่มแรก โหรัน น่ากลัวมาก พี่จะกินได้จริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห พี่พีดอะ ล้อเล่น อืมทีมสีอะไรดี ฮะ ต้องมีธีมด้วยเหรอรัน ต้องมีสิ after wedding ทั้งทีนะ สีพีชแล้วกัน อยากได้อะไรเป็นพิเศษปะรีเควสมาได้เลยนะ เดี๋ยวรันเสกให้ จริงๆ ก็พอมีที่อยากได้นะ Is it the กลับ kids? มาไม่ทันส่งเข้านอนเลย นี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้พี่ไม่อยากกลับไปทำงาน กลัวจะทำหน้าที่พ่อได้ไม่เต็มที่แบบนี้แหละ ผมว่าพี่เคียนสามารถทำทุกอย่างให้ดีไปพร้อมกันได้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ พี่ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี ตอนอยู่ที่บ้านกล้าไม้ แม่ใหญ่จะมีตุ๊กตาตัวเล็กๆแทนใจ ไว้ให้กับเด็กแต่ละคน ผ
ราะว่าไม่สามารถส่งเด็กทุกคนเข้านอนได้ ตุ๊กตาเหรอ ใช่ น่าสงสาร นี่เธอถูกเลี้ยงมาแบบพันช์คูล เราหาตุ๊กตาตัวเล็กๆ เอาไว้เป็นตัวแทนพวกเรา ไว้ใช้แค่บางวันที่เรากลับบ้านมาดึกๆดีไหม ดีเลยครับพันช์คูล Oh my god, Permpoon, Permpoon. Get him on Permpoon. เคลียร์งานอยู่เหรอมะรืนนี้พี่เคนว่างไหม That squirrel was พอดี terrifying. ร้านก็ชวนไปร้าน Or, อาหารเขาอะ yeah, it's เขาบอกว่าจะเลี้ยง after wedding พวกเราด้วย No, it's a ชด big เชย ass ที่ไม่ได้ไปงานแต่งเรา Sorry, I was เคลีย not. ร์ I งาน was อยู่เหรอ distracted by มะ that รืน fucking นี้พี่เคน animal. ว่างไหม Okay, let me stop looking at it. Herbiver? That looks like a เคลียร์งานอยู่เหรอ Coca? มะรืนนี้พี่เคนว่างไหมพอดีร้านก็ชวนไปร้านอาหารเขาอะเขาบอกว่าจะเลี้ยง after wedding พวกเราด้วยชดเชยที่ไม่ได้ไปงานแต่งเรา เวลาทั้งชีวิตพี่ ยกให้เธอไปหมดแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น จัดสรรตามแต่ใจต้องการเถอะ ไม่ได้เลย อะไรไม่ได้เหรอ โปรไฟล์ศิลปิน ที่ผู้กำกับรัฐพงศ์มาเสนอให้แสดงซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคนทีละสิ มองด้วยหางตาก็รู้แล้วว่าคนคนเนี้ยไม่พอจะเป็นเรา ณลาวิทย์ เป็นบอยแบนด์ซะเปล่า แต่หุ่นยังลีนไม่เท่าพี่หรอก Oh my god, is he gonna play himself? Like, is he gonna come in as himself? Are they gonna do? Are they gonna do oh, what's it called? Like, oh, I can't think of the name of the term. I know this term where they're playing themselves within the show, but at the same time showing the character that they're playing. Does that make sense? หน้าตาไร้เดียงสาแบบเนี้ย ใครจะจินตนาการออกว่าจะมีรอยสักรูปหมาป่าที่หน้าอก ไม่ต้องนับเรื่องถือปืน วันนั้นพี่เท่กับอะไร หมอนี่ได้ทำลายสินอันตราตรึงใจที่พี่เคยทำไว้ตอนช่วยเธอจากวิบิต ปูวิน ชื่อเท่ดีนะ น้อยกว่าพีเชยรัตน์ส่วนหน้าตาก็ น่าเอ็นดู น่าเอ็นดูเลย อ่ะฮะ สงสัย คุณภูวินนี่น่าจะได้ตำแหน่งนี้เมื่อตัวใหม่สินะ ไม่ขนาดนั้น เป็นไรหรือเปล่า Not being jealous of yourself. That's so cute. ผมแค่ไม่ชอบให้พี่เคียนพูดถึงคนอื่นแบบนั้น พี่สาบานด้วยเกียรติทั้งหมดของตระกูลลีพี่จะไม่ใช้คำว่าน่าเอ็นดูกับใครอื่นอีก นอกจากคู่ชีวิตของพี่แค่คนเดียว โอเค เหมารวมไปถึงคำว่า so cute ดีต่อใจ อย่างดีอ่ะ จิ้มลิ้ม หรือคำอื่นที่จะส่อไปความหมายที่เข้าใจผิด พี่จะเก็บไว้ใช้แค่กับลูกพีชคนเดียวนะครับ ชอบจัง ชอบอะไร ชอบให้ลูกพีชหึง Spend it with me, spend it with me. คนหึงไม่ใช่ผม แต่น่าจะเป็นพี่เคียนต่างหาก Mm. คุณโมงเราเลย ฟั นะ งไม่ได้สาบจับไปกระดิ่ง กระเดีย ถ้าพี่หึงแปลว่าพี่ไม่ได้ไว้ใจเธอ มันจะมีวันนั้นได้ยังไง พี่มั่นใจนะว่าต่อให้ฟ้าถล่มดินทลาย ลูกพีชก็จะรักพี่แค่คนเดียว
คิดว่าพี่จะน้ำตาตกคล้อยตามรูปภาพรวมๆที่ลูกพีชส่งมาอย่างนั้นหรือพี่ไม่ใช่ธีรกิจคนเก่า I mean, you still made fuss. Maybe not cried, but you made a fuss. I love this ring. Did I ever tell you guys that? I think I've said it. ธีรกิจคนนี้ I love it. มีสติ ไม่น้อยกว่ามีสตางค์เพราะงั้นน่ะใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ อย่าได้หวังอะไรเลยนะ แค่ไม่ชอบที่เด็กนั้นชูมินิฮาร์ทแถมยังกอดไหล่โชคดีนะที่ไม่ได้นั่งข้างกัน ไม่อย่างนั้นนะพี่ก็รอยยิ้มนี้มันเป็นของพี่นี่นาทำไงได้ธีรกิจเคียนดีคนนี้มันเป็นคนหวงของ ถึงได้มีหมาป่าคาบลูกพีชอยู่ตรงนี้ไง หรือว่าจะต้องให้สลักชื่อของพี่ลงบนตัวของเธอด้วยเลยดีไหม จะได้ไม่มีใครรีบอ่านเข้ามายุ่ง ถ่ายทอดสดขอแต่งงานทั่วประเทศ ยิ่งกว่าสลักชื่ออีก ทั้งหมดของผม เป็นของพี่อยู่แล้ว แล้วสลักชื่อไว้ตรงนี้ นานแล้วด้วย วาจาพิกลพิการ คลั่งรักขนาดนี้ได้ยังไงลูกพีช นั่นมันบทพี่ อะไรเนี่ยพี่เคียน มีเซอร์ไพรส์เหรอคะ บ้านตื่นเต้น Oh my god, she's wearing a peach dress. พร้อมหรือยังจะเปิดแล้วนะ Purpoon. Purpoon. Oh. That's a good way to do product placement. อะไรเนี่ย ตุ๊กตาตัวเล็กๆ เอาไว้กล่อมลูกๆนอนตอนเรา That's a whole ass. ขอบคุณนะคะแดดน่ารักจังเลยครับ No problem ตัวเล็กๆที่แปลว่าสูงเท่าพวกเราอะนะ That's a smart way to do product placement. And to have the kids in the episode. ไม่ได้เจอพับนานมาก เมื่อก่อนเราทำโปรเจกต์อาร์เซนี่ด้วยกัน เจอกันบ่อยมาก พูดอะไรคิดถึง บอกไว้ก่อนนะ พับอะเห็นอย่างนั้นดุกว่าพี่พีชอีกนะ ถ้าเจอแล้วก็ทำตัวงงๆไว้แล้วกัน I really love that they are showing him like really feeling guilty. เอ้าลัน รันไม่อยากกลับไปรับงานในวงการบ้างเลยทำไมทำแล้วนะ Oh my god, he looks gorgeous. ก็เวลารันพูดถึงงานในวงการ He brights up. รันดูมีความสุขมาก He has a smile on his ตา face. รันน่ะเป็น Yeah. ประกายมากเลยรู้ไหม My little baby. แล้วเวลาเราอยู่กับตะวันเราดูไม่มีความสุข ไม่ใช่แบบนั้น ที่รันไม่ยอมรับงานในวงการ เป็นเพราะเราใช่ไหม เรากลัวทำให้ตะวันไม่สบายใจอีก But that's คือตอนนี้มันดีมากๆเลยอะเราแค่กลัวว่า ถ้าเราขยับตัวผิด go back to how it was. เรื่องทั้งหมดมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม
Oh my god, Santa, please don't cry, because I can't handle you crying. I love you, baby ทำ boo. อะไร Like, I can't see his eyes. มัน Can't ไม่ do มี it. อะไรเหมือนเดิมแล้วลัน Yeah, look how remorseful he is. Like, เราไม่มีทาง เอาโอกาสสุดท้ายที่ลันให้เรามาทำมันพังลันเชื่อใจเราได้ oh my god, stop. No, I can't do my baby crying. Okay. Oh, thank god. I'm telling you, if I see Santa, he's gonna be one of those ones that if I see cry, I'm gonna immediately cry. ขอบคุณนะ PX, ที่ can เรา I เป็นตัวเองเพื่อเรา เราต้อง changing? ขอบคุณลันนะฮะ Right, you changed him, ที่ baby. ยอมเก็บหมามอมๆอย่างเรามาเลี้ยงนะ หมามอม เปรียบเทียบตัวเองก็น่ารักใช่ ๆตะวันไม่เห็นจะได้รักตรงไหนเลย แต่ทำไมถึงเลิกชอบไม่ได้สักทีก็ไม่รู้ ยังไม่เคยบอกนะว่าชอบอะไอ้ยูเมะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบ เพราะว่าเดี๋ยวเราอะจะทำให้ลันชอบเราจนโง่หัวไม่ขึ้นเลย Show it to me. Let me stop. ไปไปดูอาหารในครัวไปพี่ใกล้มาแล้วไป ยิ้มอะไรอะ ยิ้ม Let me put my 2-piece in. I just want to say thank you to the screenwriters and PX for this, because I feel like a lot of times in a lot of our series, when we do have a character that they show might be toxic or might have a certain way of viewing things, or just might be not necessarily, I wouldn't say a bad guy, but or a villain, just not the best, right? In the case of the one, he was very toxic, very just, oof, the anger we had with him. What I was trying to say was, most of the time in a lot of this series, there's one big moment, right? And then their personality, or not necessarily their personality, but the dynamic that we get in the series then switches. And then we only get really one episode to explore them trying to become a better person. But in this case, we're actually seeing him feel remorseful and very apologetic and just, sad of how he was and not wanting to be that same person again. And very much owning up to it and apologizing. Now, we know we saw that in the final episode. You guys know I was one of the people that was like, he better apologize to Peach, because if he doesn't apologize to Peach, I won't take his apology to Ren either, because he was very just, he would upset me so much when it comes to their relationship. And for Ren, I'm like, he's told you repeatedly over and over and over and over again that there's nothing going on, and you just won't listen. And so at that point, towards the series, if you guys watch my reactions, I was just like, I wanted Ron to pick himself and just let him go, because there was no way this man was gonna, there was no change. Granted, obviously we saw the change, and I do love that in this so far, for everything we have seen of the one, he has been very, we have their cute little funny, their little cute moments, but you can just see it in his eyes when he's looking at Peach in the first episode, or when he's looking back at Ren, and he's just kind of like, I feel stupid. I just love that they're giving him dialogue and chance to explore an actual change in a character. We're getting to see how remorseful he is, how apologetic he is. We're getting to see that he is very much aware of how he was and not wanting to be the person that he was, and kind of knowing it. And then for Ren, I completely understand wanting to, like, things are going good, so I can understand him wanting to be hesitant about becoming a couple again, but at the same time, not wanting to even test the waters, not even shake the boat, rock that boat, and he says, we're in a good place, I don't want to rock it. But at the same time, I'm like, baby,
if that was the love, if that's the career that you loved and you love doing it, I don't think we should change our whole career for a person, especially if it's something you love, especially in this stance. You know, there's obviously certain special circumstances and different things that might change your opinion on that. You know what I mean? I can get that. But for this one, the only way you know, and since you are so doubtful and so fearful about that, the only way to know that is to rock the boat and test the waters and see how he handles that. Because the only way to prove that he is becoming a better man and wanting to be the man you rightfully need and deserve is the only way to do that is to be yourself entirely. So if you love acting or modeling, I mean, obviously we knew he was a model, but it being in that entertainment industry, then he needs to go back into the entertainment industry, and he needs to be socializing with people on a daily basis as he was before, so that we can see Tawan actually becoming the man that you deserve. Does that make sense? And to really showcase that the change in him. Also, I just really love Perth and Santa. Just gonna throw that out there. Just enjoy watching them on my screen all the fucking time. Oh, that's so cute. Oh my god, Bonnie. โหรัน Wow. ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ทำทั้งทีอ่ะทำเล็กทำไมอะครับนั่งเน็ต Oh, this looks beautiful. That's a lot of food for 5 people, essentially. ทำอะไรไปคุณดูดีมากคือพี่ทำสิ่งนี้ให้คุณทีอ่ะทำมาสักพักแล้ว แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าจะให้เขายังไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะพี่ ฮับขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ Hold on one second, you guys. พี่ มายืนปากยุงอะไรตรงเนี้ยไม่กินข้าวหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เข้าไปข้างในกันไหมคะ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะมีโชว์ด้วยนะคะ ไม่หนูร้องเพลง แล้วก็เล่นกีตาร์ด้วย เข้าไปเลยค่ะ พี่ๆเขาไม่ว่าอะไรหรอก พี่ ไปเถอะหนูโคตรตื่นเต้นเลย ไปเป็นหน้าไม้ให้หน่อยนะ ฉันอยู่ตรงนี้น่าจะดีกว่าค่ะ I'm sorry. Sorry, I know we're having this moment and it's our girlies and I'm so excited. This is, first of all, this is really cute that she's like inviting her even though she hasn't even apologized. Or we haven't seen the apologize. This has to be, you know, PX loves to give us these little Easter eggs. Not you putting us on, or not us being on there. I mean, I don't know if that's a part of the building or not, but us being part of it, given that that's their first series together. I just like, hee hee. Okay, sorry. I'm so stupid. ไปเถอะหนูโคตรตื่นเต้นเลย ไปเป็นหน้าไม้ ฉันอยู่ตรงนี้น่าจะดีกว่าค่ะ ก็ได้ค่ะ คุณมนัสกรคะเต็มที่นะคะ ขอบคุณนะคะ Oh my god, but Bonnie looks amazing. I think it's the name of the building, but because I'm pretty sure it says us on the actual building part. Was this the smartest move to do for? สวัสดีค่ะ I know, I was gonna say, was this the smartest to do to? และบทเพลงที่จะขับร้องต่อไปนี้ เนื้อเพลงถูกเรียบเรียงมาจากเบื้องลึกหัวใจของคุณพีชยรัตน์เจนกิจลีเป็นความรู้สึกที่มีต่อคนรักของเขา ไม่ต้องพูด
ร้องเลยพี่แต่งเพลงเหรอแต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอะ He's like, I can't sing. พี่พยายามแล้วจริงๆแต่พี่ร้องเพลงไม่ได้ Motherfucking มี lies. อะไรกันคะ That's a lie. We know it is. ก็ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอคำตอบว่ามันคือเธอที่มีค่ามากมายกว่าสิ่งไหนก็ไม่ต้องการอะไรแค่มีเธอข้างในใจและเธอจะอยู่ในสายตาฉันเรื่อยไปแม้นานสักเท่าไรแม้พบ Oh my god, can we get this version too? I've reacted to this already, if you guys wanna, just so you know. I've reacted to the MV already. You're my only focus เป็นเกียรติต้อนรับของคนสิเพลงนะครับคุณธีรกิจ I really love Bonnie's voice too. Surprise พี่เหรอคนดี ผมแต่งเพลงนี้ไว้นานละตั้งแต่ที่พี่ขอผมแต่งงาน ผมอยากจะตอบแทนความรู้สึกทั้งหมดคืนให้แต่ทำไงได้ คนมันร้องเพลงไม่เป็นอะ แค่เธออ่านให้พี่ฟัง แค่นี้มันก็พอจับใจของพี่แล้วล่ะ I don't have any more tissues, so I can't. I don't have anything to wipe my tears. Oh, good to know that it was wrong. I mean, แค่บททดสอบแรกก็ยังไม่ผ่าน แล้วแบบเนี้ยฉันจะไว้ใจให้เธอดูแลคุณธีรกิจได้ยังไง ขอโทษค่ะ มีบางช่วงเวลาของลูกพีชที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่เคยเห็น แต่พี่เห็น อะไรครับเนี่ย after wedding ทั้งที also, really quickly, not him going to Taiwan for this, because that's insane work. Given how their relationship, essentially, like what happened in Misate no Kunti. จะธรรมดาได้ยังไงกันล่ะ But maybe he apologized นั่ to นคือ him เว too. ลาเธอหลับเธอคงไม่เคยรู้ว่าตัวเองโซคิวแค่ไหนพี่เลยชอบแอบมองเธอ Oh Lord. ในช่วงเวลานั้นเสมอจากคนที่เคยแอบมอง วันนี้พี่ได้นอนมองเธอหลับมา3 เดือนกว่าๆแล้วนะ Oh, I feel like these are actual on-set videos of him actually sleeping. ตราบเท่าที่ยังมีเช้าวันใหม่ ให้พี่อยากตื่นมามองเธอหลับนะคนดื้อ วันนั้นรักลูกพีชแค่ไหน Stop, I can't. Y'all are gonna make me cry. ยิ่งรักเท่าทวีคูณขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด อยู่เป็นคู่ต้นรำของผมไปตลอดชีวิตนะ I love these two. ตราบเท่าที่พี่ยังหายใจ
ที่ผมเคยบอกพี่ว่าสักอีกอาจจะไม่ไหวแล้วเพราะมันเจ็บงั้นตอนนี้ขอเขียนแทนแล้วกันนะ It's also maybe because of where you placed it. Forever only choosing your Oh, still. I was wondering why they kept the still part because the melody, but acronym for focus. Smart. Also, did he just write that? Like, this man's handwriting. Is he drunk? Like, why'd he grab it like that? You're just like, there's only 3 people, so there's only 2 places you can toss it. แต่รันรู้ใช่ไหมว่ารันให้มาโยนแบบเนี้ยเขาบอกว่าคนที่รับต่อคือคนที่แต่งงานต่อนะ มีแบบนี้ต้องจูบแล้วไหม พี่รู้ว่าเธอเขินแต่ไม่ต้องห่วงนะจะไม่มีใครได้เห็น We will. Oof. Ooh, I like the inside of that pen. โอ้ยผมก็อยู่สองคนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย I lied. They didn't let us. You know, there's gotta be. Yeah. I was like, โอ้ยผมก็อยู่สองคน oof. พี่รู้ว่าเธอเขินแต่จะไม่มีใครได้เห็นหรอกนะ You're my only focus ขอแค่เธอเท่านั้น Honestly, over here talking about that neither of them know how to sing. จะรักแค่เธอ Forever only choosing you still กะจะเซอร์ไพรส์ไปเขียนซะหน่อยกลับโดนเซอร์ไพรส์ซะเอง ห่างกันเพื่อทบทวนความรู้สึกเล่นโตมากๆระวังจะขึ้นคานไปตลอดชีวิตนะ ตัวเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องความรักสักเท่าไหร่หรอก แต่ก็มีใบทะเบียนสมรสนะ Oh. จะทำแบบนี้ในพื้นที่ของฉันอีก ผมทนเห็นโม่งเจ็บกว่านั้นไม่ได้ละ What do you want from us กำลังรู้สึกผิดที่พาทุกคนไปเสี่ยงมันใช่ความผิดของพี่เคียร์ซะที่ไหนล่ะ ขอบคุณที่เข้มแข็งในวันที่พี่อ่อนแอขนาดนี้ เพราะเราเป็นคู่ชีวิตกันไง อยู่คนเดียวมันก็ดีอะแต่พอไม่เจอเรามันดีกว่าจากที่เคยคิดว่าพอไม่พอแล้วเธอให้ฉันก็เป็นแม้ว่าจะไม่มีเธอยังเคยให้นอกใจไปเสียยังดีกว่าฉันคิดถึงเธอทุกวันไม่มีอยู่เธอคือคนสำคัญมากที่สุด You make my day so peachy ชอบที่เป็นแบบนี้ Spend it with me Spend it What I'm looking for It's you You know, let me go back really quickly. ในวันที่พี่อ่อนแอขนาดนี้ เพราะเราเป็นคู่ชีวิตกันไง อยู่คนเดียวมันก็ดีอะแต่พอไม่เจอเรามันดีกว่าจากที่เคยคิดว่าพอยังไม่พอแล้วเธอให้ฉันก็เป็นแม้ว่าจะไม่มีเธอยังเคยให้ตัวใจไปเสียยังดีกว่าฉันคิดถึงเธอทุกวันไม่มีอยู่เธอคือคนสำคัญมากที่สุด You make my
Deeper than me. Spend it. I really love that song. That was a fucking peak OST. It's one of my favorites. Um, so what I was gonna say, episode two. I think they gave us a good amount of episode 2. I feel like they gave us, obviously, hold on, before I say that, because I know you guys are gonna be like, well, Plub and me, I didn't get much, but we got a little bit of them. But given that their characters are sprinkled in here, but they're giving us storylines for each 3 pairings, or there's 4, but the other 3 pairings, I think this was a really good, fantastic episode. I think it just we got a little bit more insight into Arsene and how Mok, Rome, and Kunti like all grew up together, how they felt. We got the little flashback of the 7 years ago. 7 years ago. And then we also got their feelings currently now, and the real conversations being had about Kundrom taking over the family business, right? And the consequences, and not necessarily the consequences, but what that entails, and like the not fear, I can't think of the word, but you know what I mean, like the how they have to be, how the relationships are gonna are gonna work now, specifically for him and Mok. Obviously, he's trying to push him away, which makes sense. He's trying to push him away because he doesn't want to see his significant other get hurt. Rightfully so. None of them want to see their significant ones get hurt. And I think, Mok's a little bit hurt by it as well, because he feels like he's, he obviously, with Peach telling him that he knows that Rome loves him, and he's doing this for other reasons, not because he doesn't love him. But Mok is also very much, in this sense, his character, if it's basing off of the little bit of the novel, which I'm not sure if it is, because they're obviously adding more to it, but just by his character that I've read and gotten to know through the novels, his character is very much so, obviously, when it comes to emotions and when it comes to Rome, he kind of not loses himself, but the logical side of him obviously is affected because of his emotions. And he's obviously, I would feel like he's being hurt. It hurts, obviously. He's going through it, you know what I mean? So he's trying to focus on other things so that he doesn't have to think about being pushed away. And so I'm curious to see how Kunti is going to talk to Rome about it, because that they're going to have that conversation. I really enjoy also Peach being the one to come to Mok and be like, it's not for this reason, just give him time to think, which I think is good, because we know Rome to be hot-headed and not necessarily always think things through. Very fly of the moment kind of character, for the most part. I think for certain aspects he does think things, he comes off aloof and hot-headed, which he is hot-headed, but he can control his emotions a little bit better than we think, and I'm curious to see if we're gonna see that in the series. Now it looks like something does happen in episode 3 regarding the family and just put in danger in some way, and you can see that Kunti tells him, don't do that again in my territory, and Rome says, I wouldn't let anything happen. So something, essentially, I have an idea what it is based on the official trailer, or the official trailer that we got. There was a little bit more of that scene in there, so I have a feeling I know what it is, but I'm curious to see how that's going to play out. I also feel like, since Peach is training, he's not as fearful. No, I mean, he's still fearful, but I feel like he is not as weak as people had perceived him. I think he's a lot stronger than, especially now, because of all the he has something a little bit more worth fighting for, if that makes sense. And so I think we're going to see that probably in part episode 3. Now, what I will say about episode 2, in regards to Peach and Kunti, they are so in love, and I love seeing it. I love it. I love the open jealousy between both of them. Of course, Peach being jealous of Puin. Which, by the way, I love that whole scene. I love that because I was curious to see if we were going to get any other GMMTV, like if they were going to
put GMMTV actors as them, you know. And I just love that they obviously were talking about themselves, and I love the like kind of a little bit of a bash, because I'm sure people have mentioned this probably to Pond before, but you know, like the boy band, like he's so innocent looking, he could never play this kind of character or whatever. And he's hitting it out the park. By the way, there's no other character that I could see play Kunti anyways. Another actor, excuse me, play Kunti. But yeah, I just love that we got that little fourth wall kind of break where they're talking about themselves essentially. That's so funny. But to see Peach get a little bit jealous, I love it. I love it. I love it. I love it a lot. Obviously Kunti loved it. I loved Kunti getting like, what's this mini heart when it comes to Titans. I didn't catch Titan's character's name. Did they mention his character's name? But in here, and I just love it because he really does he for me, he does look like the live version of Pumpoon, so like it makes sense of him being, you know, Pumpoon's child apparently. I agree with it. I want to see more of him, and maybe we get to explore that a little bit later. I love to see him in a scene with both um Pon and Puin, or Kunti and Peach. And then of course the dynamic between Tawan and Ran. I really loved seeing that conversation. I talked about that earlier, so we know how I feel pretty much about that. But yeah, I also really love the product placement in this episode, because it was smart. I was really thinking they were gonna give us Pumpoon, but it was a smart way to do product placement in this series and still also showcase their children, because their children clearly are still part of their lives. I mean, the added scene of them walking in to the children's room and saying, oh, I wish we could have tucked them into bed. It's a very much a parent thing. We've seen in a bunch of different shows, and I've seen in real life people, you know, parents not being able to like make it home to like tuck kids in and stuff because they're busy working for their children, right? But they're missing out on special moments. I do love that they're still showcasing that, because they could have easily just like given us one or two, you know, given us like that first episode of us showing the children are still there, and then that's it. But they're adding the children in a little bit here and there. Obviously during the day that makes sense to not see them because they should be at school and things like that. So I do love that they had that moment, but I also love that moment because it just shows how much more, how much growth they both have had, specifically Kunti, because of, you know, being on his own and thinking he can buy whatever he wants and just be fulfilled in that way, even though he was definitely not fulfilled, to wanting to be the best father and the best spouse he could possibly be. And that kind of showcased in there, and even Peach too, going, you know, talking about growing up in the orphanage and not having a family, you know, a parents at least, and then to see him being a parent, you know. So I really enjoy that they added that. Bonnie doing their cover version of their newest OST, I fucking love. I hope we get her version. I love Bonnie's voice. That whole scene was just, oh, so pretty. I think Dawan and Ran did a fantastic job of this like peach themed, like the coloring and everything. Obviously it's definitely set design, but they did a really good job. Sorry. But yeah, overall this is just a fantastic show. I just think I love it. I love it a lot. There's plenty of other little references obviously in this, but off the top of my head I can't think of any. I can't think of like which ones, but there's definitely a couple other references that were talked about in this portion. For them doing for them doing the series version of Misa de Noi Kunti within the show, and him saying, you know, OPX sent over a list of like these actors and they could never play them. I'm very curious to see, because we know at one point we're going to see them acting. I'm curious to see who they're gonna pick to be the actors that play them. Someone did mention, I believe, a Lovely or a Nadawin. I'm not sure if they're a Lovely, but a Nadawin did mention, I think in the last episode, someone was said it would be really funny to see Fourth and Gemini play these characters, and I would die. I think I would laugh so hard if it was them, and just because I would honestly, I can.
I feel like I could see Gemini be more Peach than Kunti. I mean, I know he can do it. And I would love, because I kind of want to see Forrest play Kunti, just because that'd be funny. And I can definitely see Gemini playing Peach, because I can see the facial expressions of him being like, what the hell? You know what I mean? That Peach does at the very beginning. I would love to see it. But we shall see at the end who they end up picking. I'm sure they're going to show it to us, and we're going to all die of laughter, or just die of like, oh my God. But yeah, I'm sure there's plenty of us that have other opinions of other GMMZ actors that they could make a cameo. I would love to see who they do, and I'm sure I'm just gonna love it regardless. But yeah, overall, Misate Lao Lupi episode 2, I loved it. I enjoyed it. I tried my hardest not to like laugh or cough really hard in the microphone. But it was just a cute, sweet episode. Obviously our babies Mock and Rome are going through it, but I think they're gonna be just fine. Because I understand it. What I will say I love about this show, I think every time we get these moments of like, not necessarily sadness, but like where the couple hits a fork in the road, or just like hits a chain in their link, you know, and they're having their issues. I feel, at least from what I can remember in Misate no Kunti, I feel like I understand it. It's never unreasonable. It's never like, that doesn't make any sense. Like, why would you, like, whatever, you know? I don't think I've ever felt that way with any of these characters. Everything they're saying, it makes sense. And you understand both sides, and you feel for both sides. So I do really love this writing. I think it's just been fantastic overall. And the direction of it all. I would love to see more of PX's shows, to be honest with you guys. Anyways, that's going to be it for my reaction to episode 2. I stated this in the OST reaction for Focus, or my only Focus. Next week is my birthday, and so I am going out of town for the weekend. My birthday's on Friday, and so I am not positive if I'm going to be able to react to Misate Lao Peach episode 3. I will try my hardest to get it out for you guys, but I don't know if I'm going to be able to do so. If I'm not able to do so, then you are not going to get the series until later that week, so probably Tuesday or Wednesday. But I will let you guys know. Obviously, you guys will get a notification if the episode drops, and I'm able to do it before I leave. But yeah, that's gonna be it for you for this reaction, you guys. I will see you guys in the next one. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.